Nyob zoo na cov me phooj ywg sawv daws, hnub no es kuv yuav los qhia ib hau tshuaj rau peb cov phooj ywg Hmoob sawv daws na. Es hau tshuaj no mas ib hau tshuaj zoo zoo kawg nkaus thiab os. Es kuv muab qhia rau peb ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws, es yog nej leej twg ho muaj kev cia siab hais tias yuav pab tau nej thiab no los nej ho kuj coj mus siv es kom ho pab tau nej thiab na. Tus tshuaj no nws kuj yog ib hau tshuaj zoo zoo kawg nkaus. Kuv kuj tau siv pab tau rau kuv tsev neeg lawm thiab na. Es kuj pab rau kuv tsev neeg ntau yam thiab. Nej cov paub paub tshuaj ces nej yeej paub lawm os. Ho yog nej cov hluas tias tam sim no nej tsis tau paub no ces tus tshuaj no lub npe hu ua suv ntsis no na. Nws yog tus suv ntsis os. Ces tus suv ntsis no mas nws kuj zoo tshuaj hnoos kawg nkaus na. Es tus suv ntsis no nej de kiag li peb lub ntsis no na yom. Lub caij no ces no no lawm ces nws tsis loj na, es nws me me li no xwb. Nej de kiag li peb lub ntsis suv ntsis no na. Yog hais tias nej de kiag peb lub suv ntsis no, es yog hais tias nej, kuv qhia tseeb rau nej os, nej cov me phooj ywg sawv daws, yog leej twg ntseeg los nej kuj ho coj mus siv, yog nej tsis ntseeg los kuj nyob ntawm nej es nej kuj txhob xav li cas thiab txhob cem, rau qhov hais tias kuv siv yeej zoo pab tau kuv tsev neeg kiag lawm na, pab tau kuv tsev neeg, pab tau kuv tsev neeg zoo kawg nkaus, kuv zoo siab kawg nkaus thiab. Tus tshuaj no yog ib hau tshuaj zoo kawg nkaus. Kuv tsev neeg muaj kiag li ob tug mob, cov kab mob COVID-19 no na yom, ces hnoos hnoos ua tsis tau pa. Ces kuv nyuaj siab kawg thiab kuv kuj tsis paub yuav li cas li na yom. Ces kuv thiaj li de kiag tau peb lub ntsis li no, ces kuv coj mus de kiag peb lub ntsis li no, ces kuv mus de kiag peb lub ntsis uas kab raus thiab na. Kuv mam coj nej mus saib tus kab raus. Lub caij no ces no no li, es no los los tes ces kab raus kuj tuag tas lawm thiab na. Es kuv lam muab thaij ntsis no rau nej saib. Ces tus kab raus yog tus no. Ces tus kab raus no, ces no no na, no no es kab raus kuj tuag tas kuj tsis zoo thiab. Es tshuav me me no na muab thaij qhia peb, rau qhov tam sim no mas muaj muaj kab mob na yom. Ces kuv thiaj xav hais tias twb pab tau kuv tsev neeg zoo lawm, ces kuv yuav muab thaij es kuv yuav muab tso rau hauv. Es yog peb cov kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws leej twg yog hais tias tus ho tsis ntseeg thiab tsis muaj mob los tsis ua cas, yog tus hais tias muaj mob lawm, kuv muaj mob lawm kuv nyuaj siab kawg tsis pom qab ua li cas li thiab no, nej ho kuj xav tias kuv yuav sim yuav siv thiab, nej ntseeg hais tias nej yuav siv es nej yuav pab tau nej thiab no ces nej kuj ho coj mus siv na. Ces thaum uas nej de tau peb lub ntsis uas suv ntsis thiab peb lub ntsis kab raus no, ces nej coj mus ces nej muab nws tsaug zoo zoo na, tsaug zoo zoo tag ces muab coj mus tsuav, Ces thaum nej tsuav no ces nej txhob tsuav lub hauv paus nram no tuaj na, nej tsuav pem lub ntsis no tuaj. Nej tsuav tau ces nej mam li muab do rau hauv lub qe na. Ces nej muab ib lub qe coj los nchuav rau ces nej muab do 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 rau ces yog tias nej muaj sij hawm los nej kuj muab cub hauv microwave, hauv tsu, yog tias nej tsis muaj sij hawm es nej cia muab tso microwave los nej cia muab tso hauv rhaub noj ces yeej zoo. Qhov zoo tshaj plaws mas yog hais tias thaum nej muab tsuav tsuav tau na yom, ces nej muab tso hauv lub tais ces nej muab lub qe laub rau na. Ces yog nej muaj cov me nyuam tub uas muaj li 6 7 xyoo mus rau 10 xyoo tej no ces nej kom cov ntawd tso ib qho zis na. Ces nej laub li ib nyuag qhov zis me me tso rau hauv, ces nej muab do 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 ces nej muab coj mus cub tau ces muab rau tus neeg mob ntawd noj na. Ces noj peb lub xwb ces tus mob qhov hnoos hnoos thiab ceev ceev hauv siab uas ua tsis tau pa na na, qhov ntawd cia li plam plaws lawm ces cia li zoo na. Ces nej haus tshuaj dab tsi rau los zoo nkaus nws cia li zoo zuj zus zoo zuj zus cia li zoo kiag los lawm na. Es cov me phooj ywg sawv daws hmov thiab tshua, peb yog ib tse neeg Hmoob ces yog hais tias siv qhov twg pab tau kuv lawm ces kuv xav qhia rau peb cov kwv tij Hmoob sawv daws, cov laus cov hluas, feem ntau mas yog peb cov tub ntxhais hluas, peb cov me tub me nyab hluas tam sim no na yom thiab ntxhais vauv na yom, lawv tsis paub tshuaj thiab ces lawv tas zog siv tshuaj Meskas xwb na yom. Ces yog thaum siv siv tshuaj Meskas tsis zoo ces tsis paub ua cas li thiab na. Ces nej muab tus no coj los ua qe noj kiag tag, tej tug mob tsis loj no ces noj kiag ib lub xwb ces twb zoo lawm na, ib lub qe ib pluag xwb os. Yog tias cov uas twb mob ntev ntev mob loj loj lawm no ces nej tau noj li peb lub los sis ntau zog ntawd. Cov uas tsis yog mob COVID-19 na yom, es lub caij no es tau tau khaub thuas es hnoos hnoos es tau asthma na, es hnoos hnoos li es no haus tshuaj dab tsi los tsis pab li na yom, haus tshuaj Meskas los tsis pab, ua cas los tsis pab na. Nej mus ua de kiag peb lub ntsis suv ntsim thiab peb lub ntsis kab raus no, es nej muab tsuav tsuag tsuag, nej tsaug dej tas ces nej tsuav pem lub ntsis tuaj. Nej tsuav ntawm lub ntsis tuaj ces nej muab do kiag lub qe, yog tias nej cov uas hluas ua hauj lwm na yom. Tej ib txhia hais tias muab cub zoo dua no, tab sis mas tej zaum nws yeej zoo thiab, muab rhaub microwave los nws yeej zoo thiab na. Kuv ces feem ntau ces kuv tsis tshua muaj sij hawm na yom. Ces yog koj cia muab lub qe thiab qhov tshuaj rhaub kiag hauv microwave ces nws qhuav qhuav thiab ntsuas ntsuas na yom. Tab sis yog hais tias koj muab kiag ib nyuag qhov dej li ib nyuag diav dej los sis ob nyuag diav dej coj mus do kiag xyaw thiab na, ces koj muab coj mus rhaub kiag tau microwave siav siav los ces nws tsis muaj qhov qhuav qhuav na ces nws ntsuv xim tsawv na, ces koj noj tsuag tsuag koj haus kiag ib qho dej kub lawv rau xwb ces yeej pab pab tau koj zoo kawg nkaus na. Es kuv los qhia tus tshuaj li no rau nej na. Ho yog cov es mob COVID-19 no ces qhov uas zoo tshaj plaws ces tau tso ib qho zis me tso rau hauv na. Es nej ua ces nej txhob qhia rau tus neeg uas mob ntawd, ces nej qhia ces tej zaum nws yuav tsis tshua xav noj, tab sis nej txhob qhia. Ho yog tej tug es yog tias nws yeej tsis kam li no los nej tso ib qho dej me me tod xwb los yeej tau kawg thiab na. Es tsis muab zis los nws yeej zoo kawg li thiab na. Es ua tsaug cov me phooj ywg sawv daws, yog hais tias nej tau pom kuv tsob tshuaj no no los nej ho pab muab share mus rau peb cov kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws na. Es ua tsaug ntau. Yog nej leej twg ntseeg es ho coj mus noj lawm los thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej kom nej noj es pab tau nej kom nej zoo na, es kom nej zoo ib yam li kuv tsev neeg thiab. Kuv tsev neeg muaj ob tug tau COVID-19 es mus ua hauj lwm ces tau, tab sis mas hnoos hnoos kawg tsis pom qab cas, tab sis mas Kuv ua tus tshuaj no rau noj xwb ces kuj zoo lawm thiab na, es zoo siab ntau. Ua rau noj tag nrho li ib hnub ob hnub xwb ces zoo kiag li na. Es ua tsaug ntau na.